Вӑхӑт пултӑр. Эрне вӗҫленсе пырать. Эппин яланхиллех иртнӗ кунсенчи чи пӗлтерӗшлӗ пулӑмсене пӗрле аса илетпӗр. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Ижевскра пулчӗ. Удмуртсен шӗкӗр хулинче Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫири элчи ҫумӗнчи канашӗн черетлӗ ларӑвӗ иртрӗ. Тӗлпулура пӑхса тухнӑ тӗп ыйтусем экономикӑн тӗрлӗ тытӑмӗ валли паха специалистсем хатӗрлесси тавра пулчӗҫ. Паянхи куна тивӗҫтерекен кадрсем хатӗрлесси шкул саккинченех пуҫланмалла. Ача тени, паллах, кашниех пултаруллӑ. Анчах та вӗсене аслӑ пурнӑҫра тӗрӗс ҫул суйласа илме пулӑшмалла. Ҫак тӗллевпе Атӑлҫи тӑрӑхӗнче вӗрентӳри ҫӗнӗ мелсене алла илеҫҫӗ. Калӑпӑр, кванториум евӗрлӗ ҫуртсем ачасене пысӑк пулӑшу параҫҫӗ. Кӑҫал Ҫӗнӗ Шупашкарта та ҫамрӑк ӑсчахсен, тӗпчевҫӗсен, конструкторсен лаҫҫи уҫӑлмалла. Ҫитес ҫулсенче вара Чӑваш Енре Сочири «Сириус» майлӑ вӗрентӳ центрӗ пулӗ. Кун пирки республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев шӑпах пӗр уйӑх каялла Сочи хулинче иртнӗ инвестици форумӗнче Раҫҫейри пултаруллӑ ачасене пулӑшакан фондпа килӗшӳ алӑ пусрӗ. Сӑмах май каласан, ҫак проекта пурӗ те 16 регион кӑна хутшӑнма пултарнӑ. Пирӗн ӑслӑ, талантлӑ, пултаруллӑ ачасем, ҫамрӑксем ҫулсерен олимпиадӑсене хутшӑнса, тӗрлӗ тӗслӗ чемпионатсене хутшӑнса медальсемпе килеҫҫӗ. Эпир уншӑн савӑнатпӑр. Эпир патшалӑхӗнчен укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ, нумай уйӑратпӑр. Кӑҫалхи ҫул образование илес пулсассӑн 20 миллиард ытла укҫа-тенкӗ хуратпӑр. Вӑл укҫа ҫынсен ӑсне хуни, ҫавнашкалах вӗсен сывлӑхне хуни. Учительсен те хӑйсен ӑс-хакӑлне анлӑлатса ҫирӗплетсе пырас. Мӗншӗн тесессӗн регионсем хушшинчи конкурентлӑ среда тата хытӑрах анланса пырать. Пирӗн экономика аталанса пырать, экономика аталаннӑҫемӗн пирӗн кирлӗ таварсем кӑлармалла. Тӗрлӗ-тӗрлӗ кирлӗ услугӑсене кӑлармалла. Ҫавна майӑн пирӗн тата хытӑрах ӗҫлесе тата лайӑх еннелле туртӑнмалла пурӑн тесе каласшӑн. Раҫҫей вӗрентӳ министерстви те ҫамрӑк специалистсем хатӗрлессинче ҫӗнӗ майсем шырать. Вӑтам е аслӑ шкулсен предприятисемпе тачӑ ҫыхӑну йӗркелемелле. Кунта, калӑпӑр, Чӑваш Енре иртнӗ ҫулсенче уҫнӑ ресурс центрӗсем тӗслӗх пулма пултараҫҫӗ. Президентӑн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи элчи Игорь Комаров вӗренсе тухакансене ӗҫпе тивӗҫтерессине пысӑк тимлӗх уйӑрма сӗнчӗ. Ҫамрӑк специалистсем ӗҫ шыраса аякка тухса кайни вӗрентӗве тӗрӗс мар йӗркеленин сӑлтавӗ, терӗ вӑл. Чӑваш Республикинче вара ку енӗпе тахҫанах ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе пыраҫҫӗ. Ҫамрӑксен пысӑк йышӗ вӗреннӗ тапхӑртах пӗр-пӗр предприятире тӑрӑшма пуҫлать. Удмурт Республикин тӗп хулинче ҫавӑн пекех ҫӗршыв хӑрушсӑрлӑх канашӗн ларӑвӗ те иртрӗ. Ҫак тӑрӑхра ҫар кӑралӗ кӑларни халӗ никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар. Тӗнчене тӗлӗнтернӗ, тӑшмана хӑратнӑ Калашников автомачӗсене те Ижевскра ӑсталаҫҫӗ. Ӑна шутласа кӑлараканӗ Михаил Калашников конструктор та кунта ӗҫлесе пурӑннӑ. Хӗҫ-пӑшал калӑплакан предприятисем халӑха кирлӗ тавар та сахал мар тӑваҫҫӗ. Малашне вӗсен калӑпӑшӗ тата та ӳсмелле. Калӑпӑр, 2025 ҫулта Атӑлҫи тӑрӑхӗнче вырнаҫнӑ Хӳтӗлев министерствипе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлекен предприятисем кӑларакан хатӗр-хӗтӗрӗн 30 проценчӗ халӑх валли пулмалла. Хӗҫ-пӑшал тенӗрен. Вӗсене те ҫарта усӑ курма кӑна мар, калӑпӑр, йӗрке хуралҫисемпе спортсменсем валли те нумай кӑлараҫҫӗ кунта. Раҫҫей хӑрушсӑрлӑх канашӗн ертӳҫи Николай Патрушев калашле, Хӳтӗлев министерствин заказӗсем чаксан та ҫар хатӗрӗ тӑвакан предприятисен хӑвачӗ иксӗлмелле мар. Унта тӑрӑшакан ӑстасене упрамалла, вӗсене ҫӗнӗ технологисемпе ӗҫлеме майсем туса памалла. Ижевскра иртнӗ канашлура пӑхса тухнӑ тепӗр ыйту – ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхӗ. Ӳсӗрле руль умне ларни пысӑк хӑрушлӑх кӑларса тӑратать. Унсӑр пуҫне автобус водителӗсен айӑпӗпе пулакан пӑтӑрмахсен шучӗ те ӳссех пырать. Раҫҫей хӑрушсӑрлӑх канашӗн пуҫлӑхӗ халӑх турттаракан транспорт тытса тӑракансене патшалӑх енчен ҫирӗпрех тӗрӗслемеллине каларӗ. Михаил Игнатьев Чӑваш Енри ҫулсем ҫинче видеосӑнав еплерех ӗҫленипе паллаштарчӗ. Вӗсен шутне ӳстерни ҫул ҫинчи пӑтӑрмахсен шутне самай чакарма пулӑшнине пӗлтерчӗ. Ял тӑрӑхӗнче уйрӑм ҫынсем выльӑх-чӗрлӗх сахалрах тытма пуҫлани палӑрать. Тӗпрен илсен, ӗнесен шучӗ чакать. Эппин, пысӑк фермӑсем ытларах кирлӗ. Сӗтпе ӗҫлекенсен чӗрӗ тавара хамӑр патра ҫийӗнчех тирпейлеме вӗренсе ҫитмелле. Ку пӗтӗмлетӳсем правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура каланинчен. Унта ял хуҫалӑх министерстви 2018-мӗш ҫулхи ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫанталӑк кунран-кун ӑшӑрах тӑни ҫуракине хатӗрленме вӑхӑт ҫитнине систерет. Пуш уйӑхӗн вӗҫӗнче, ака уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче хирсенче машина-трактор сасси илтӗнме пуҫлӗ. Ака уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче ҫӗр ӗҫӗсене пуҫӑнма палӑртаҫҫӗ республикӑри хуҫалӑхсем. Кӑҫал кӗркунне 500 000 ытла гектар ҫинче тӗш-тырӑ тата пахча-ҫимӗҫ пухса илмелле. Сӑмах Алина Сусметова корреспондента. Ҫурхисене кӑҫал 300 000 ытла гектар ҫинче пурнӑҫламалла. Пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене акса хӑвармалла, ҫӗрулми лартмалла тата ытти те. Вӑрлӑхпа чӑрмав пулмалла мар. Паянхи кун тӗлне тӗрӗсленӗ тӗш-тырӑран 77% кондициллӗ шутланать. Тӗпчев малалла та тӑсӑлать. Районсенче 60 ушкӑн акма юрӑхлӑ вӑрлӑх хатӗрлет. Ҫӗмӗрле, Куславкка, Красноармейски, Улатӑр районӗсенче ку ӗҫе вӑйлатмаллине палӑртрӗ республикӑри ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов. Кӗрхисем шӑтман вырӑнта ҫурхисене акма та Чӑваш Енре саппас ылтӑн пӗрчӗ ҫителӗклех хывнӑ. Паянхи куна ял хуҫалӑх пӗрлешӗвӗсемпе фермер хуҫалӑхӗсенче сутлӑхра 6 000 тонна пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культура пур. Вӗсенчен ҫурри ытла элита вӑрлӑх. Ҫӗре пулӑхлатни пысӑк тухӑҫ илме май парать. Ҫакна тӗпе хурса хуҫалӑхсем паян минераллӑ им-ҫам хатӗрлеҫҫӗ. Пӗр гектар пуҫне сахалтан та 34 килограмм ҫӗре пулӑхлатакан хутӑш сапмалла. Районсен администрацийӗсен пуҫлӑхӗсем паян ҫак тӗллеве пурнӑҫлассипе тимлемелле. Минераллӑ удобренисен хакӗ пӗлтӗрхинчен ӳсменнине палӑртрӗ ял хуҫалӑх министрӗ. Ҫуракине ирттерме 1 миллиард 800 миллион тенкӗ кирлӗ пулать. Кӗске вӑхӑтлӑха паракан ҫӑмӑллӑхлӑ кивҫен укҫа илекенсене пулӑшмалла 91 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Пӗлтӗр ку сумма 36 миллион тенкӗ ытларах пулнӑ. Анчах ку ҫӑмӑллӑхпа усӑ курас текенсен хисепӗ сахал. Кӑҫал 40 ытла сӗтев ҫеҫ тӑратнӑ. Пӗлтӗр ҫӑмӑллӑхлӑ кивҫен укҫа илекенсен йышӗ 100 урлӑ та каҫнӑ. Республика ертӳҫи ҫунтармалли-сӗрмелли хатӗрсене вӑрлӑхсене халех ҫителӗклӗ хатӗрлемеллине палӑртрӗ. Ака вӑхӑтӗнче хаксем палӑрмаллах ӳсме пултарассине каларӗ вӑл. Раҫҫейри ял хуҫалӑх тӗрӗслевӗн республикӑри уйрӑмӗнче ӗҫлекенсем вӑрлӑх сортлӑхӗпе шӑтаслӑхне тӑтӑшах тӗпчесе тӑраҫҫӗ. Черетлӗ тӗрӗслев пирки тата вӑрлӑх сутаслӑхӗн ҫӗнӗ йӗрки ҫинчен малалла манӑн ӗҫтешсем каласа кӑтартаҫҫӗ. Елизавета Ломоносова тахҫананпах сад-пахча ӗҫӗпе кӑсӑкланать. Ытларах вӑл чечексем лартса ҫитӗнтерет. Пахча ҫимӗҫ епле пуласси вӑрлӑхра нумай килнине лайӑх ӑнланать. Ҫавӑнпа та кашни вӑрӑ хутаҫҫине тимлӗ сӑнать. Суйла-суйла илеп. Акӑсам мӗнле илемлӗ кунта халь. Уҫман, что ли, пакетне? Анчах килнӗ пуль. Анчах килнӗ пулмалла-ха ҫӗнӗскер пуль. Час-ха чӗрсе ҫӗтсех пӑхам-ха, мӗнлесем. Мана юрӑхлӑ-ши луковицисем пӑхам-ха. Ой, хитре! Ҫакӑн пек хитре шултра, ниҫта та пӗр айӑп ҫуккӑ. Уже тымарӗсем тухма хатӗрленнӗ. Вӑрӑм туналлӑ капӑр ҫеҫкеллӗ гладиолус вӑрлӑхне тытса пӑхма май пур пулсан, хутаҫри вӗтӗ вӑрлӑхӑн кашни пӗрчине тишкереймен. Ҫавӑнпа та сортлӑхпа шӑтаслӑха ҫирӗплетекен документ пулмалла. Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн специалисчӗсем ку е вӑл тӗлӗшпе ятарлӑ тӗпчев ирттереҫҫӗ. Хальхинче агрономсем Валентина купӑста вӑррине тӗрӗслерӗҫ. Йӗркепе килӗшӳллӗн шӑтаслӑхӗ сахалтан та 70% пулмалла. Пирӗн умра купӑста вӑрлӑхӗ. Хитре, ешӗл шӑтса тухнӑ ку ӗнтӗ вӑрлӑх халь вӑл лайӑх шӑтассине палӑртать. Ҫавӑн пекех эпир кунта ҫак лабораторинчен те тасалӑхне, нӳрлӗхне те тӗрӗслетпӗр. Россельхознадзорӑн Чӑваш Республикинчи тата Ульяновск облаҫӗнчи управленийӗн специалисчӗсем кун пек тӗрӗслевсене час-часах тухса ҫӳреҫҫӗ. Сутуҫӑсен саккунсем улшӑнса тӑнине шута илмелле теҫҫӗ вӗсем. Унччен пирӗн пакетсем ҫинче пулман, пакетсем ҫинче вӑрлӑха сутассине, хӑҫанччен сутассине анчах кӑтартнӑ пулсассӑн срок годности тесе ҫырнӑ унта пакетсем ҫинче. Халӗ вара ҫырмалла хӑҫан, миҫемӗш ҫулта ҫак вӑрлӑх ӳснӗ, хӑш ҫӗршывра ӳснӗ вӑл, тата дата упаковки тесе ҫырнӑ вӑт, номер партии, дата упаковки, хӑҫан ҫак пакета вӑрлӑх тултарнине лартмалла. Вӑрлӑх хутаҫҫисем ҫӗнӗ йӗркепе килӗшсе тӑмаҫҫӗ пулсан ку йӗркене пӑсни пулать. Россельхознадзорӑн специалисчӗсем вара тӗрӗслевсенче кашни ҫулах патшалӑхӑн селекци ҫитӗнӗвӗсен реестрне кӗртмен сортсем тупса палӑртаҫҫӗ. Кунашкал вӑрӑсене сутлӑхран туртса илнисӗр пуҫне сутуҫӑсене те штраф тӳлеттереҫҫӗ. Ҫурхи пӑр ултавлӑ пулнине пурте пӗлетпӗр, анчах та темшӗн яланах асра тытмастпӑр ҫав. Ҫанталӑк ӑшӑтнӑҫемӗн пӑр ҫӳхелсех пырать. Ҫавӑнпа та асӑрханулӑх тӗп вырӑнта пулмалла. Ейӳ тапхӑр пирки правительство ларӑвӗнче те калаҫрӗҫ. Чӑваш гидрометцентртан пӗлтернӗ тӑрӑх, юр хулӑнӑшӗ республикӑра вӑтамран 30-50 сантиметр. Пӑр пуш вӗҫӗнче, ака пуҫламӑшӗнче тапранасса кӗтеҫҫӗ. Халӗ ҫӑлавҫӑсем чи хӑрушӑ лару-тӑрӑва хатӗрленеҫҫӗ. Ейӳ ӑнсӑртран пуҫлансан 60 яла, хулана шыв илес хӑрушлӑх пур иккен. Паян Атӑлти пӑр хулӑнӑшӗ 30-39 сантиметрпа танлашать. Кунсерен вӑл ҫӳхелсех пырать. Ҫавӑнпа та ун ҫине кӗни сывлӑхпа пурнӑҫшӑн пысӑк хӑрушлӑх кӑларса тӑратма пултарать. Уйрӑмах ҫулсемпе кӗперсем ҫывӑхӗнчи шыв юххисене тӗрӗслесе тӑмалла. Ҫивиттисемпе путвалсене те шута илмелле. Ҫуркуннепе йӗпе-сапаллӑ ҫанталӑкра ҫулсем час-часах пӑсӑлаҫҫӗ. Кун пек чухне пысӑк тиевлӗ автомашинӑсем те сиен кӳреҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пуш уйӑхӗн 20-мӗшӗнчен пуҫласа ака уйӑхӗн 18-мӗшӗччен пысӑк тиевлӗ автомашинӑсене Шупашкара кӗме чарӗҫ. Ҫав тапхӑрта регион шайӗнчи ҫулсем ҫинче Чӑваш Упордор пӗрлешӗвӗн транспорт виҫине тӗрӗслекен куҫса ҫӳрекен икӗ позӗ ӗҫлӗ. Ҫак кунсенче наци телекуравӗнче Чӑваш Республикин синкерле лару-тӑрӑва тимлекен патшалӑх комитечӗн пай пуҫлӑхӗ Ардальон Егоров пулчӗ. Калаҫу ейӳ вӑхӑтӗнче шыв ҫинче, шыв хӗрринче сыхлӑх йӗркине пӑхӑнасси пирки пычӗ. Пӑрлӑ шыва лекессинчен епле упранмалла, ҫурт таврашне шыв илесрен мӗн тумалла тата ытти те. Кун пирки тӗплӗ калаҫура сӑмахлӑпӑр. Вӑл эрне кӑларӑм хыҫҫӑн тӳрех пирӗн эфира тухать. Хӑшӗ-пӗри вара пӑрлӑ шыва кӗрсе ӳксен хӑйне чи телейлӗ ҫын тесе шутлать. Хӗлӗпе шыва кӗрсе савӑнаҫҫӗ Тутарстанри Ҫарӑмсан районӗнчи чӑвашсем. Акрель ятлӑ ялта пурӑнакансен киленӗҫӗпе Хусанта тухса тӑракан Сувар хаҫатра ӗҫлекенсем паллаштараҫҫӗ. Унта пурӑнакан чӑвашсем чӑн-чӑн аптраман таврашсем тесе пӗлтереҫҫӗ манӑн ӗҫтешсем. Вӗсем хӗл пуҫлансанах хӑйне евӗрлӗ хӑйӑрлӑх, пляж ӑсталаҫҫӗ те ҫуркуннечченех пӑрлӑ шывра шӑмпӑлтатаҫҫӗ. Вакра хӗл каҫакансен йышӗ темиҫе теҫеткене те ҫитнӗ иккен. Сӑмах май, ҫак видеоролик социаллӑ тетелсенче ҫӗршер ҫынна килӗшнӗ. Ӑна мухтаса акрель ҫыннисене ӑмсанса вуншар ҫын маттурсем, паттӑрсем тесе хӑйсен кӑмӑлне пӗлтернӗ. Ҫак кунсенче пирӗн енне ҫитнӗ тепӗр ырӑ хыпар. Шупашкарти тӗп урамсенчен пӗринче вырнаҫнӑ чылай ҫул ҫӗкленекен объектра часах строительство ӗҫӗсем пуҫланӗҫ. Сувар ятпа ҫӳрекен хӑна ҫуртне Брянск облаҫӗнчи строительство компанийӗ туса пӗтерме шантарать. Хӑна ҫуртне ҫӗклекен пӗр инвестор панкрута тухнӑ. Пурлӑхне вара кредит паракан банк хаклашу ирттерсе сутса янӑ. Палӑртнӑ хак пӗр строительство организацине тивӗҫтернӗ те. Более 2,5 месяца проходили. Икӗ уйӑх ытла экспертиза турӑмӑр эпир. Конструкцисене, юпасене, никӗс ҫирӗплӗхне тӗрӗслерӗмӗр. Ҫурт лайӑх ларать. Хальхи вӑхӑтра строительство лапамӗнчи ҫӳп-ҫапа тасатаҫҫӗ. Ака уйӑхӗнче подрядчик ӗҫе пуҫӑнмалла. Техникӑпа тирпей-илем кӗртес ӗҫ йӗркине тӗп хула администрацийӗпе килӗшсе ҫирӗплетнӗ. Очень приятно, что... Регион ертӳҫипе хула администрацийӗпе килӗштерсе ӗҫлетпӗр. Ку питӗ кӑмӑллӑ. Пӗр-пӗрне ӑнланса тӑрӑшсан ӗҫлеме те лайӑх. Хула кунӗ тӗлне подрядчик ҫуртӑн мал енне туса пӗтерме шантарать. Строительство ӗҫне ҫитес ҫул вӗҫлеме тӗллев лартнӑ. Тепӗр хыпар та ҫурт-йӗр ҫӗклессипе ҫыхӑннӑ. Шупашкарти ача-пӑчан йӗрекен чир уйрӑмне ҫур ӗмӗр каялла хута янӑ пулнӑ. 50 ҫул юсаманпа пӗрех ӑна. Халӗ вара ӑшӑ тытӑмне улӑштарнӑ, ҫӗнӗ чӳречесем лартнӑ, сыватмӑшӑн тулашне те илем кӗртнӗ. Ҫавӑн пекех кунта 50 койка вырӑнлӑ хушма пӳлӗмсем тӑвассипе тимлеҫҫӗ. Сывлӑх ҫуртне йӗркене кӗртме 445 миллион тенкӗ каять. Шупашкарти иккӗмӗш ача-пӑча сыватмӑшӗ ҫывӑхӗнче тӑрӑшакансем юр е ҫумӑр ҫунине те пӑхмаҫҫӗ. Ерекен чир уйрӑмӗн хушма ҫуртне ҫӗклеҫҫӗ. Ӑна мӗнле хӑпартнине республикӑри сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Викторов кашни эрнерех килсе пӑхать. Ӗҫлӗ канашлу йӗркелени сиксе тухнӑ ыйтусене вырӑнтах татса пама май килнине палӑртать ертӳҫӗ. Стройка, наверное, чӑрмавсӑр вӑл пулмасть, мӗншӗн тесен законӗсем те ылмашӑнсах тӑраҫҫӗ. Ҫав законӗсене паянхи законсемпе пӗрлештерсе пирӗн пымалла. Кунта фундаментне чавнӑ чухне вот кивӗ трубисем тухаҫҫӗ, кивӗ сетьсем, ӑна эпир пӑхатпӑр, вӗсем кирлӗ мар тӑк, ӗҫлемест-тӗк вӗсене пирӗн айккинелле пӑрмалла, если ӗҫлет-тӗк вӗсене пирӗн айккинелле переносить тӑвас пулать, ҫавӑнпа та эпир кунта строительсемпе пӗрле ӗҫлетпӗр. Чӑваш Республики Пуҫлӑхӗ тӑрӑшнипе Михаил Васильевич Игнатьев эпир лекрӗмӗр Раҫҫей программине. Вот национальный проектсенчен ача-пӑча направленипе ӗҫлекен проектне как раз ун витӗр пире 208 миллион кӑҫал параҫҫӗ федераци бюджетӗнчен. Хушма ҫуртӑн никӗсне ярса пӗтернӗ. Шыв кӗресрен хатӗрсем вырнаҫтарнӑ. Хутса ӑшӑтмалли кӑмака вырӑнне те йӗркене кӗртнӗ. Ҫӗнӗ ҫурт халь ӗҫлекен сыватмӑшпа ҫыхӑнать. Питӗ хитре, лайӑх. Паянхи санитари требованийӗсемпе палатӑсем кунта пулаҫҫӗ. 50 вырӑн. Боксированный, полубоксированный ку зданине, если историнчен пӑхсан уже 69-мӗш ҫултанпа вот строительная была. Хальхи требованисене, санитари нормисене вӑл ҫитмест пирӗн. Ҫавӑнпа та вот пирӗн правительство, Чӑваш Республики Пуҫлӑхӗ Михаил Васильевич Игнатьев хӑй вӑхӑтӗнче каларӗ, мӗншӗн тесен ку пирӗн детская инфекционная больница вӑл пӗрре пӗтӗм республикипе, ҫавӑнпа та пирӗн тумалла чӑнах та, чтоб вӑл республика шайӗпе пултӑр. Пирӗн ачасем чир-чӗрӗсене вӑхӑтра пирӗн сиплемелле пултӑр. Ҫитес ҫулӑн пӗрремӗш ҫурринче ҫӗнӗ те юсанӑ сыватмӑш хӑйӗн алӑкне уҫмалла. Патӑрьел, Каҫал, Шӑмӑршӑ тата Елчӗк тӑрӑхӗнчи терроризма хирӗҫ кӗрешессипе ӗҫлекен комисси пайташӗсем, тӗрлӗ ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗсем тата вӗрентӳ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем терроризмпа экстремизм хӑрушлӑхӗн ыйтӑвӗсене сӳтсе яврӗҫ. Семинар Комсомольски районӗнчи Урмаел ялӗнче вырнаҫнӑ культура ҫуртӗнче иртрӗ. Унтан Олеся Русакова корреспондент хыпарлать. Тӗнчене хӑратса тӑракан экстремизмпа тата терроризмпа ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйтусем юлашки вӑхӑтра сиксе тухнӑскерсем мар. Вӗсем Чӑваш Енре пурӑнакансене те шухӑшлаттараҫҫӗ. Киревсӗр пулӑмсене хирӗҫ тӑрас енӗпе республикӑра ятарлӑ йышӑнусем тунӑ. 2008-мӗш ҫулта экстремизмпа кӗрешекен центр хута янӑ. Телее, ку енӗпе Чӑваш Енре лӑпкӑ теме пулать. Апла пулин те ку лӑпланса лармаллине пӗлтермест. Ҫакна шута илсе Каҫал тӑрӑхӗнче ҫулсерен ку ыйтупа семинар йӗркелеҫҫӗ. Унта тӗрлӗ ыйтӑва пӑхса тухаҫҫӗ яваплисем. Ҫакӑн пек мероприятисем пулнипе ӗнтӗ пирӗн районта ку ыйтусем ҫӗкленмеҫҫӗ. Эпир лайӑх пурӑнатпӑр, туслӑ пурӑнатпӑр. Тутарсемпе те, мордвасемпе те, чӑвашсемпе те, вырӑссемпе те. Пирӗн вӗсем тутарсене илес пулсан пирӗн 11% вӗсен мероприятисене хутшӑнатпӑр администраци енчен, саламлатпӑр, пулӑшатпӑр, мӗнле ыйтусемпе пӳлме килеҫҫӗ, ыйтусене сӳтсе татса паратпӑр. Семинара шкул ачисене те хутшӑнтараҫҫӗ. Вӗсене усал вӑйсемпе ҫыхӑннӑ преступленисем пирки хальхинче те тӗплӗн ӑнлантарса пачӗҫ. Саккуна пӑсакансене явап тыттарнине асӑрхаттарчӗҫ. Тухса калаҫакансем, тен, наци уйрӑмлӑхӗсем пирки те сӑмах тапратрӗҫ. Пӗр-пӗрне килӗштерменни тискер тӗслӗхсем патне илсе ҫитерме пултарать. Ҫавӑнпа та ачасене шкул сукмакне такӑрлатма пуҫласанах пӗр-пӗрне хисеплеме хӑнӑхтармалла. Ачасемпе эпир ку темӑпа пӗрмах калаҫатпӑр. Яланах линейкӑра та, класс тулашӗнчи ӗҫсенче те, тӗрлӗ мероприятисем ирттерес умӗн яланах ҫак тема пирки калаҫатпӑр. Мӗншӗн тесен паянхи пурнӑҫра ачасен те, ашшӗ-амӑшӗсен те, вӗрентекенсен те пурин те тимлӗ пулмалла. Ку хӑрушлӑх питӗ пысӑк вырӑн йышӑнса тӑрать. Ҫавӑнпа та мӗн пӗчӗкрен ачасен шкулта вӗреннӗ чухнех пӗлмелле ку хӑрушлӑх пирки. Кайран ҫунат айӗнчен тухсан ак вӗренме кайма хатӗрленеҫҫӗ 9-мӗш классем, 11-мӗш классем. Уйрӑмах вӗсем ҫине тимлӗ пулмалла пирӗн, вӗсене ӑнлантарса, каласа памалла. Тӗлпулура экстремизма аталанма пулӑшакан материалсене вӑхӑтра тӗп тумалли ҫинчен те калаҫрӗҫ. Вӗсене ытларах интернетра асӑрхама пулать. Ҫуртсен стенисем ҫине, халӑх ҫӳрекен тӗрлӗ вырӑнсенче экстремизм шутланакан сӑмахсем ҫырнишӗн те пуҫран шӑлмаҫҫӗ. Уголовлӑ майпа явап тыттарнӑ тӗслӗхсем сахал мар. Ҫамрӑксене вӗсемпе те паллаштарчӗҫ. Экстремизмпа терроризм ыйтӑвӗсем тӗлӗшпе асӑрхануллӑ пулма сӗнчӗҫ. Халӗ вара пирӗн кӑларӑмра кӗске тӑхтав пулӗ. Ун хыҫҫӑн каллех сирӗнпе тӗл пулӑпӑр. Паян республикӑра кашни районта халӑх дружини ӗҫлет. Унта 500 ытла ҫын кӗрет. Вӗсенчен 207-шӗ Шупашкар хулинчи йӗркелӗхшӗн тӑрӑшать. Ҫак эрнере вӗсем Шалти ӗҫсен министерствинче тӗл пулчӗҫ. Йӗркелӗх хуралне ҫынсене ытларах явӑҫтарасси пирки калаҫрӗҫ. Унта манӑн ӗҫтешсем те ҫитсе килчӗҫ. Алӑ ҫине хӑю ҫыхнӑ е ҫанӑсӑр ятарлӑ тум тӑхӑннӑ ушкӑн хурала тухать. Йӑнӑш ҫул тӑвакансемпе кӗрешет, вырӑнти полици ҫыннисемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Комсомольски районӗнче халӑх дружини 2015-мӗш ҫулта йӗркеленнӗ. Хӗрлӗ хӑю ҫыхнӑ 10 ҫын йӗрке хуралҫисемпе пӗрле саккуна пӑсакансене тупса палӑртас тесе тӑрӑшать. Дружинник ретне тӑракансем ял поселенийӗсенчи чи хисепри ҫынсем. Вӗсем тӗрлӗ ҫӗртре тӑрӑшаҫҫӗ. Иртнӗ ҫулхи статистика ҫинче чарӑнса тӑрас пулсан, эпир районти шалти ӗҫсен пайӗн сотрудникӗсене 15 административлӑ йӗркене пӑсакансене тупса пама пулӑшрӑмӑр, пӗрле ӗҫлерӗмӗр ӗнтӗ. Ҫавӑн пекех ҫакна та каласа хӑварас килет, ялсенче сӑмакун юхтаракансене тытма пулӑшса пӗр преступление шута тӑратрӑмӑр. Йӗпреҫ районӗнчи халӑх дружини те саккун урлӑ сиксе каҫма хӑтланакана тытса чарма пулӑшнӑ. Кӳршӗ районти ҫын тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ те пуҫарнӑ. Халӑх нумай пухӑнакан вырӑнта йӗрке тӑвассинче те тимлеҫҫӗ вӗсем. Кашни эрнере шӑматкун, вырсарникун тухатпӑр ГИБДДпа дежурствӑпа тухатпӑр. Ытти ӗҫсемпе тата пире чӗнеҫҫӗ, звонить тӑваҫҫӗ те, мана командир дружинине звонить тӑваҫҫӗ, эп хамӑр сотрудниксене калап. Унта тухас пулать, кунта тухас пулать. И эпир ӗҫлетпӗр пӗрле. Пирӗн ҫавӑн пек кӑна задача. Только мӗнсемпе ӗҫлетпӗр эпир. Пӗлтӗр республикӑра тимлекен 26 халӑх дружинине кӗрекенсем тӑрӑшнипе 5 пине яхӑн административлӑ йӗрке пӑснине, 26 преступлени тунине палӑртнӑ. Хурал пулнин ҫимӗҫӗ те курӑнать. Дружинниксем каҫхине ҫула тухни урамра преступлени тӑвассине пӗлтӗр малтанхи ҫулпа танлаштарсан 17% ытла чакарма май панӑ. Чӑваш Енре пысӑк йышпа пурӑнакан ҫемьесене нумай ачаллӑ пулнине ҫирӗплетекен хут пама пуҫларӗҫ. Спорт тата культура учрежденийӗсене йӳнӗрех хакпа е пачах та тӳлевсӗр кӗме ирӗк паракан удостоверение пӗрремӗш илекенсемпе Мальвина Петрова корреспондент тӗл пулчӗ. Симӗс хуплашкаллӑ пӗчӗк кӑна кӗнекене вырнаҫать пысӑк ҫемье. Виҫӗ ытларах тӗпренчӗке вӑл шутра усрава илнине те ҫитӗнтерекен ача ашшӗ-амӑшӗн сӑнӳкерчӗкӗ ҫумне хушса ҫыраҫҫӗ шӑпӑрланӗсен ятне. Ҫавӑнпа та малашне паспорт, ача ҫуралнине ӗнентерекен е тата ҫемье йышне кӑтартакан чӑнлӑхсене пӗрле йӑтса ҫӳремесен те. Бассейнсене ҫӳретпӗр, театрсене ҫӳретпӗр. Унта яланах пӗрле справкӑсем илес пулать, паспортсем илес пулать. Удостоверени алӑра пурри шанчӑклӑ, ҫӑмӑллатать. Мускав, Тутарстан тӑрӑхӗнче, тӗслӗхрен, тахҫанах йӑл илнӗ йӗркепе спорт тата культура ҫурчӗсене йӳнӗрех хакпа е пачах тӳлевсӗр кӗме ирӗк пур. Ҫӑмӑллӑхпа усӑ курма пултаракан пысӑк ҫемьесен хисепӗ, Сергей Дмитриев ӗҫлев министрӗ каланӑ тӑрӑх, 13 пине яхӑн Чӑваш Енре. Виҫӗ хӗр ӳстеретпӗр. Вӗсем пирӗн иккӗшӗ шкулта вӗренеҫ, пӗри садике ҫӳрет. Мӑшӑра, конечно, яланах йывӑр лекет. Эп яланах ӗҫре. Вӑл ачасемпе ытларах ларать. Хам та тӑрмашатӑп ӗнтӗ пӗрле пулӑшма тесе. Пӗччен, пӗччен йывӑр, иксӗмӗр пӗрле, пӗрле ҫемье ура ҫине тӑратас тесе тӑрӑшатпӑр. Патшалӑх пулӑшни ҫак вӑл пире ҫамрӑк ҫемьесене питӗ пысӑк пулӑшу тесе шутлатӑп. Ытти ҫӗре, ытти хуласене кайсассӑн та вот пӗлтӗр вот эпир канма кайсаччӗ те ҫавӑн пек, вӗсем та льготӑсем параҫҫӗ ачасене. Вот, нумай ачаллӑ ҫемьесене льгота параҫҫӗ. 50% таран вӗсем ҫав пулӑшу да, тӳле 50% даже йӳнӗрех тӳлетпӗр эпир. Нумай ачаллӑ пулнине ӗнентерекен кӗнекене илес тесен районти е хулари социаллӑ пулӑшу паракан уйрӑма ҫитсе евит ҫырмалла. Кашни виҫӗ ҫулта ҫӗнетмелли чӑнлӑха кӗске вӑхӑтрах алран тыттараҫҫӗ. Ҫулсеренех пин ҫамрӑк Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн стипендине тивӗҫет. 14 ҫултан пуҫласа 30 ҫул тултарайман, вӗренӳре тата ӗҫре палӑрнӑ яш-кӗрӗм ҫулталӑк укҫи илсе тӑрать. Ҫак эрнере тӗп хулари ҫамрӑксем те ҫак кӗмӗле илесси пирки калакан хутлӑ пулчӗҫ. Республика ертӳҫин ятран паракан укҫине илме хальхинче Чӑваш Енре 2 пине яхӑн евит тӑратнӑ. Пултаруллисен хисепӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Вӗсенчен пинӗшӗ ҫулталӑк вӗҫлениччен кашни уйӑхра 1830 тенкӗ илсе тӑрӗ. Шупашкарти 27 шкула тата хушма пӗлӳ паракан ҫурта ҫӳрекен 77 вӗренекен ҫак сума тивӗҫрӗ. Эпӗ волонтер, лайӑх вӗрентетӗп, олимпиадӑсене тата конференцисене хутшӑнатӑп. Унта пӗрремӗш, иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш местосене хутшӑнатӑп. Мана географи тата культурологи килӗшет. Стипендие эпӗ пухатӑп та стипендие эпӗ пухатӑп, ачасене, тӑлӑхсене паратӑп. Ачасене хисеп тунине курма ҫывӑх ҫыннисем те килнӗ. Ашшӗ-амӑшӗ, аслашшӗ-асламӑшӗ хӑйсен тӗпренчӗкӗсемшӗн савӑннине пытармаҫҫӗ. Паян ҫакӑнта маттур ачасене чыслаҫҫӗ. Эпӗ питӗ савӑнатӑп ҫакӑнта манӑн хӗр вӗсен хушшинче пулнӑшӑн. Мана хӑвармаҫҫӗ хӑйсенчен, яланах эп пӗрле илсе ҫӳреҫҫӗ награжденисене. Курма каятӑп пӗрмаях, савӑнатӑп питӗ. Ман ку аслӑ внучки халь илчӗ награждени, стипенди илчӗ. Тата халь 1006-мӗш класри внучка пур, вӑл та илчӗ кӑҫал. Вӑл ӗнтӗ мӗн, чуть сахалтарах, пин тенкӗ илчӗ вӑл ӗнтӗ, лайӑх тоже. Савӑнатӑп эп, савӑнса пурӑнап вӗсемпе. Мана уважать тӑваҫҫӗ. Мария Клементьева 41-мӗш шкулта 9-мӗш класра ҫеҫ вӗренет-ха. Апла пулин те вӑл иккӗмӗш хутчен пулӑшу укҫине тивӗҫет. 6-мӗш класра ӑс пухнӑ чухне Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗн стипендийӗллӗ пулнӑ. Хула пуҫлӑхӗн стипендине илсессӗн Маша ҫав стипендипеле качака илчӗ. Качака илсе пачӗҫ мана. Вара ҫулла унта пырса пурӑнса, пӗтӗмпе ҫемйипе кунта пурӑнса ҫулла ялтан ӗҫе ҫӳрерӗ ӗҫлекенсем. А кусем ялта пурӑнса пӗрле качака пӑхса пурӑнчӗҫ ҫулла. Шкулта пӗлӳ пухакансемпе пӗрлех паян Шупашкарти 10 ҫамрӑк вӗрентекен те Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн стипендине тивӗҫ пулнине ҫирӗплетекен хутлӑ пулчӗ. Малалла ҫӗнӗлле йӗркелекен телекурав пирки. Пӗлетпӗр ӗнтӗ, тепӗр уйӑхран Чӑваш Ен цифра телевиденийӗ ҫине куҫать. Ҫак пулӑмпа ҫыхӑннӑ ыйтусене правительство ларӑвӗнче те тишкерчӗҫ. Нарӑсӑн 11-мӗшӗнче 7 регионта аналог телекуравӗн хумӗсене чарса лартнӑ. Магадан, Пенза, Рязань, Ульяновск, Ярославль облаҫӗсем тата Чечен Республики вӗсенче цифра телевидени туллин ӗҫлесе кайнӑ. Раҫҫейри цифра аталанӑвӗн ҫыхӑну тата массӑллӑ коммуникаци министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, цифра телекуравӗ ҫине ака уйӑхӗн 15-мӗшӗнче куҫакан тепӗр 7 регион та ҫакна тума хатӗрленсе ҫитнӗ. Вӗсен йышӗнче Чӑваш Ен те. Енчен те эсир телевизора 2012-мӗш ҫулччен туяннӑ пулсан, ун ҫумне ятарлӑ хушӑм вырнаҫтармалла. Ҫӗнӗ йышши телевизорсем асӑннӑ хатӗрсӗрех цифра телехумне тупма пултараҫҫӗ. Кивӗреххисем приставкӑсӑр цифра кодне вулаймӗҫ. Цифра меслечӗпе 20 канал курма пулать. Вӗсем тӳлевсӗр пулӗҫ. Ятарлӑ хатӗрсене туянма республикӑри уйрӑм ҫынсене социаллӑ пулӑшу парӗҫ. Вӗсен шутне сахал тупӑшлӑ ҫемьесем, пурӑнма кирлӗ чи пӗчӗк виҫерен сахалрах илекен ҫынсем, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсем кӗреҫҫӗ. Кирлӗ документсене пуҫтарса халӑха социаллӑ пулӑшу паракан уйрӑма ҫурла уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен ҫитмелле. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хаксене ӳстерсе яни пулмалла мар терӗ. Цифра аталанӑвӗпе информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министрӗ Михаил Анисимов хаксене пӗр шайра тытса тӑма пысӑк лавккасемпе меморандум алӑ пусса ҫирӗплетнине каларӗ. Хамӑртан вара ҫакна та хушса хӑварар. Цифра меслечӗпе пӑхма пулакан 20 канал шутӗнче Раҫҫей телекӑларӑмӗсем кӑна. Наци телекуравӗ вара сирӗн малашне те спутник пулӑшнипе ҫитӗ. Тӑван чӗлхепе тухакан кӑларӑмсене хуласемпе хӑш-пӗр район центрӗсенче ҫавӑн пекех кабель тӑрӑх пӑхма пулать. Унсӑр пуҫне наци телекуравӗ интернет уҫлӑхӗнче те талӑкӗпех ӗҫлет. Республикӑри пӗлтерӗшлӗ пулӑмсем пирки тӗслӗх пама тивӗҫ ҫынсем ҫинчен кӗскен те кӑсӑклӑн ача чӗлхипе каласа пама хатӗрленеҫҫӗ Чӑваш Ен наци телекуравӗн ҫамрӑк корреспонденчӗсем. Ача садне ҫӳрекенсен тата шкул сукмакне такӑрлатакансен йышӗнче чи пултаруллисене суйласа илес тӗллевпе пирӗн патра пултарулӑх ӑмӑртӑвӗ пулчӗ. Женя, халь васкамасӑр кашни предложенине уйрӑмшар вула, юрать-и? Айта. Сӑвӑ вӗрен те каласа пар. Кун пек тума кашни ача пултарать. Анчах та палламан текста алхапӑл вулас тесен унчченех нумай кӗнеке вуламалла, чӗлхене якатмалла, пуянлатмалла, хӑвӑрт каларӑшсене вӗренмелле. Вара санран лайӑх журналист пулать. Сенкер экрана лекиччен 7 тар кӑларма тӳр килнине Шупашкарсенчен те маларах ҫитсе тӑнӑ Ишлей хӗрачи Евгений Петрова тӳрех туйса илчӗ. Килнӗ-килмен ӗҫе кӳлӗнтернӗ 12-ри пикен тӑрӑшулӑхне кура ыттисен те хӑюлӑхне мала кӑлармалла пулчӗ. Икӗ пӗчӗк саравтан вӑй виҫенсе, тытӑннӑ вӑрҫма паян тем пикенсе. Мӗн пустуй ҫапӑҫмалла тек вӗҫтерсе, тус-юлташла пулмалла кил картинче. Тележурналистӑн артист пекех уҫӑ сасӑллӑ та хитре сӑн-питлӗ пулмалла. Анчах та ҫи-пуҫпа кӗтсе илеҫҫӗ те ӑс-тӑнне кура ӑсатаҫҫӗ. Кунта та ҫаплах. Унччен ачасем пире калаймарӗҫ-ха. Журналистӑн мӗнле пулмалла? Журналистӑн... Эс чӑвашла калаҫма пӗлетне? Ыйтӑва хуравлама хурав пуҫра пулмалла. Ку вара чӗлхепе ӑс ҫивӗчлӗхӗн палли. Ӗнесем мӗн ҫиеҫҫӗ? Утӑ ҫиеҫҫӗ. А уттине кам пуҫтарать? Эпир. Мӗнле пуҫтараҫ ӑна? Капанран илетпӗр эпир хӑш хӗлле. А ҫулла это уйра утине ҫулатпӑр та кӑран это ну кӑран это пуҫтаратпӑр. Ӑна вара кӗреҫепе пуҫтараҫҫӗ? Ҫук. Сенкепе те креплепе. Пӗрисем шыв сыпнӑн шӑпӑрт тӑнӑ вӑхӑтра теприсене май ҫук чарма. Тӗрӗслӗх ҫуралать ӑмӑртура. Вӗренӳ. Ӳкерчӗк. Ӳкерчӗк. Кӑшман. Кӑшман. Нарӑс. Нарӑс. Сӑвӑ. Сӑвӑ. Александр Федоров, Доминика Крылова, Валентина Семенова пекех пысӑк тавракурӑмлӑ пӗчӗк хастарсене эсир, телекуравҫӑсем, часах пуш уйӑхӗн 25-мӗшӗнче тухмалли пӗрремӗш кӑларӑмра куратӑрах. Кун пек япалана тахҫананпах кӗтнӗччӗ. Эп анчах мар, пӗтӗм халӑх ман шутпа ача-пӑчасен передачисене курас кӑмӑллӑ. Ҫак лайӑх пулӑм ӑнӑҫлӑ пултӑр. Паллах ӗнтӗ, наци телекуравӗсенче чӑваш чӗлхипе тухакан ача-пӑча передачисене курсах тӑрас килет ӗнтӗ. Вӑл ҫине-ҫине ҫавӑн йышши передачӑсем пулсассӑн вӑл ытти ачасене те хӑйне май ӑнтӑлу, тен, ытти ачасем те ҫак телевидение лекес кӑмӑлпа-и, тен, тен пӗр-пӗр кӑларӑмсем хатӗрлес кӑмӑлпа-и, тен, чӑваш чӗлхине ытларах та ытларах кӑсӑклантарса ярасса шанатӑп. Пултарулӑх ӑмӑртӑвне килеймен, анчах хӑйсене тӗрӗслесе пӑхас текенсене эпир яланах хапӑл. Наци телерадиокомпанийӗ йӗркеленӗ тепӗр проект пирки. Ӑна наци радиовӗ 10 ҫул тултарнине халалланӑ. Ҫавра ҫула эпир сирӗнпе пӗрле тепӗр уйӑхран Чӑваш чӗлхи кунӗнче ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче паллӑ тӑвӑпӑр. Уявпа ҫыхӑннӑ ӗҫ-пуҫ вара пуҫланчӗ те ӗнтӗ. Эпир чӑваш митрополийӗпе пӗрремӗш хут чӑн тӗн юррисен чӑвашла юрлакансен фестивальне йӗркелерӗмӗр. Елчӗк, Комсомольски, Патӑрьел, Куславкка, Сӗнтӗрвӑрри, Вӑрмар, Муркаш. Нумай районтан ҫитнӗ ушкӑнсем чӑн тӗн юррисене чӑвашла чуна пымалла шӑрантараҫҫӗ. Вӗсен пултарулӑхӗпе паллашма килнисем те залра нумайӑн. Вырӑсла кӑларӑмсене хатӗрленӗ чухне юрӑсем нумай, чиркӳ юррисем. Анчах та чӑвашла кӑларӑмсене хатӗрленӗ чухне пирӗн юрӑсем ҫителӗксӗр, ҫуккӑ вӗсем. Ҫавна шухӑшларӑмӑр та районсене кайса ҫак православи юррисене чӑвашла юрлакан хорсене ҫырса илме шухӑшларӑмӑр. Пирӗн пачӑшкӑ сӑмахӗ кӑларӑм уйрӑмах вӑл питӗ лайӑх йышӑнать ӑна халӑх ҫак кӑларӑма. Вара ӑнланса илтӗмӗр, енчен те ҫакӑн пек фестиваль ирттерес пулсан ҫынсем пухӑнассӑн туйӑнать. Фестивальте шӑратакан кашни юрӑ тарӑн шухӑша ярать. Итлекене чуна тасатасси патне илсе ҫитерет. Кӗлӗ вӑйне Игнатий Владыка та палӑртать. Вот чиркӗвӗн тӗллевӗ пире уйрӑмах ҫак аслӑ типӗ вӑхӑтӗнче ҫылӑхран ӳкӗнтересси. Ҫылӑхпа варланса пӗтнӗ чуна куҫҫулӗпе кӑна тасатма пулать тесе, куҫҫулӗпе кӑна ҫуса яма пулать тесе. Анчах святой аттесем калани, вӗрентсе калани хулинче урӑхлараххи те тӗл пулать. Паисий Святогорец сӑмахран ҫапла ҫырать. Ҫылӑхран ӳкӗнсе чӗререн ассӑн сывласа илни пӗр хутчен виҫӗ витре куҫҫуль тӑкнипе танлашать тесе сӑнарлӑн ҫавӑн пек каланине тӗл пултӑм эпӗ. Куславкка районӗнчи Куснар ял тӑрӑхӗнчи Турӑ курӑннӑ ятлӑ чиркӳре юрлакансем чылай. Чӑвашсем нумайрах ҫӳренӗрен унта чӑвашла кӗлӗсем ытларах янраҫҫӗ. Ҫак фестиваль иртессине пӗлсен вӗсем те хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Эпир службӑсене чӑвашла ирттеретпӗр. Хӑш чухне вырӑс выходной вӑхӑтсенче выходной кунсенче пулаҫҫӗ те вара вырӑссем килеҫ хуларан. Ун чухне вара ҫурри вырӑсла, ҫурри чӑвашла ирттерсе пыратпӑр. Нихӑш ҫыннине те кӳрентерес марччӗ тесе пурне те Турӑ хӑвачӗпе ҫак молитвӑна лайӑх кӑмӑлпа тухса кайччӑр тесе. Паян нумайӑшӗ пӗлекен чӑвашла кӗлӗсене халӑх патне ҫитернӗсӗр пуҫне авалхисене те ҫӗнӗрен чӗртсе тӑратма май парать фестиваль. Патӑрьелсем кунта 19-ӑн ҫитнӗ. Валам, Дивеево тата ытти сӑваплӑ вырӑнсене тухса ҫӳренӗ чухне мӑн асаттесем вӑхӑтӗнче каланӑ кӗлӗсене вӗренеҫҫӗ вӗсем. Чӑвашла юрӑсем тӗрӗссипе илес пулсассӑн вӗсене арчаран е ҫӳпҫерен шыраса тупмалла. Ак пирӗн ватӑрах ҫын хӗрарӑмсем кунта илсе килнӗ. Вӗсем тетрачӗсене, ӗлӗк ҫырнӑ хӑйсен амӑшӗсем вӗрентсе хунӑ юрӑсене тупнӑ. Ҫак кӗлӗсене итлесе ҫамрӑк ӑру пурнӑҫра мӗн ыррипе мӗн начаррине суйласа илме пултарнине палӑртаҫҫӗ чӑвашла тӗн юррисене шӑратакансем. Халӗ наци радиовӗн эфирӗнче Аслӑ Турӑ сӑвапне мухтакан кӑларӑмсем темиҫе те тухса тӑраҫҫӗ. Пачӑшкӑ сӑмахӗ, чӗрӗлӗх ҫути тата ыттисем те. Ҫак радио 10 ҫул тултарнӑ тӗле хатӗрленӗ фестивале вара малашне ҫулсеренех ирттерме палӑртаҫҫӗ. Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче хоккей матчӗ иртрӗ. Хальхинче Чӑваш Республикин правительство ушкӑнӗпе сывлӑх сыхлавӗнче тӑрӑшакансем, тухтӑрсем тӗл пулчӗҫ. Спортпа сывлӑх уявӗнчен манӑн ӗҫтеш Татьяна Раевская хыпарлать. Пӑр ҫинчи тупӑшу ҫивӗч иртесси вӑйӑ пуҫлансанах паллӑ пулчӗ. Онкологи диспансерӗн республикӑри клиника тухтӑрӗсен хоккей ушкӑнӗ йӗркеленни ҫулталӑк кӑна-ха. Пурпӗрех пӑр ҫинче хӑйсене тухтӑрсем ҫирӗп туйрӗҫ. Парӑнма хӑнӑхманскерсем хальхинче те правур пулчӗҫ. Вӑйӑ пуҫлансанах хирӗҫ хапхана шайба ҫапса кӗртрӗҫ. Урасене коньки сырнӑ, алла хоккей патакки тытнӑ ушкӑнсем кулленех хӑйсен ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Сывлӑхшӑн спорт пысӑк вырӑн йышӑннине лайӑх ӑнланакансем ыттисене те хӑйсен ырӑ тӗслӗхӗпе, сывӑ пурнӑҫ йӗркипе туслашма сӗнеҫҫӗ. Ҫакна республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та палӑртрӗ. Вӑйӑ чӑннипех те хӗрӳ иртрӗ. Курма, сасӑлама килекенсен тунсӑхлама вӑхӑт пӗрре те пулмарӗ. Рената Федотова тухтӑр хоккейпа мӗн ҫамрӑкранах кӑсӑкланнине пӗлтерет. Спортсменсем выляҫҫӗ ку вӑййа е кӑмӑллакансем май килнӗ таран яланах сасӑлама ҫӳретӗп тет. Малтан эпир Сокола ҫӳренӗ болеть тумашкӑн ҫамрӑк чухне. Халь кунта ҫӳретпӗр. И любительский хоккей тоже куратпӑр. Ну, малтан пирӗн лайӑхрах вылярӗҫ. Халь смотрю, вот это правительство Чувашской Республики. Хоккея пӑхма килнӗ ачасемпе пӗрле Костьӑпа Сашӑпа. Вӗсем ҫак вӑйӑна питӗ килӗштереҫҫӗ. Эп, конечно, икӗ командӑна та питӗ килӗштереп, но ачасем хӑйсен кӑмӑлӗпе хӑйсем пӗри правительствӑшӑн сасӑлать, тепри, конечно, онкодиспансершӑн. Малтанах тухтӑрсем малта пулчӗҫ пулсан, кӑшт каярах вара правительство ушкӑнӗ пӗрин хыҫҫӑн теприне тӑхӑр шайба ҫапса кӗртрӗ. Ӑнӑҫу вӑрттӑнлӑхне пӗрле килӗштерсе ӗҫленинче курчӗҫ спортсменсем. Туслӑх вӑййисене вара малашне те ирттерме калаҫса татӑлчӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Туслӑха, паллах, нимӗн те ҫитеймӗ. Спорт ӑмӑртӑвӗнче те, кулленхи пурнӑҫра та. Утса та чупса та ҫитес ҫӗре тӗрӗс-тӗкел ҫитмелле пултӑр. Пӑр ҫине ан кӗрӗр, пушар ан тӑвӑр. Кун пирки тепӗр самантран тӗплӗ калаҫу кӑларӑмра сӑмахлӑпӑр. Эпӗ вара сире пурсӑра та сывлӑх сунса паянлӑха сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.